amei aphan par pon lo jo. Hello guys, welcome to my channel, Robinson Vlogs. Kadokave aphan tame aphrangsi kardom pajir-iklo, kardom. Kadokave atum tame mesen lang pusi ning thelo. Lasi kadokave tame bangso video kelang arat korte ingjir aphan tame chorolo. Nanglatum neliphan lapu-an neliphan neli lam arjan nanglatum kadokave nanglatum nanglang pen apot tame choro parpiklo. Lapen apotsi nangthak si nangtum aphan, nanglatum aphan kosonlo. Nanglatum aphan neli video theklok pen nanglatum neli channel aphan nanglatum ko-an nang subscribe pi nang share pi apot kadokave aphan ta jirpi jirpo aphan sitame aphrangsi ne nangtum aphan tame chorolo. Lasi pining ave video abang ke vlogs ta kali thangta kali lasi ning arong nangpo, ning pining ave itum baji 12, porphai 12 lote ningkan 2 mepo. Moning ke, pining ke ningkan 2025 lo, moning ke 22 po. Ta lasi ilitum kedamtang angbong sitame lockdown do, angbong sitame itum kesung keboi kadokave kesun-e do-an sitame ilitum jok longlo. Lake ilitum kopai lo, lapen itum along arnam nangchedodun pusi ilitum achethe non pon sitame dolonglo. Lapen non kevangji aningkan sitame, abangphutin sitame itum lapuson nangthak sitame itum, lason nangthak sitame ilitum kejok longpo pusi neli ning thelo. Lasi nanglitum, nangli ning oi do, nangli ning duk sitame nanglitum, nangli ning chelara, nanglitum kheno akam alam matha sitame nanglitum ningve ajo ma penap pen nanglitum nangning chelarnon. Lasi lalo. Lasi kadokave aphan sitame aphrangsi ke di advance mate ningve baji 12 lote ningkan 2 me nanglepo, tarik 1 pu ke di, lasi January lo. Calendar ta do, neli along ta calendar do. Ningkan hala ke bikok le ho. Neli nung si do. Hala theklongpo. Selfie ke, selfie pusi parlin thang nanglo don atum. Lalo. Kadokave neli video nanglang don der pachar parpiklo. Ta neli nangtum aphan isi nangle pachini po, lake isi birta me lapen good news. Nangtum vaccine abangphutin sitame corona vaccine chipi alake di. Chipi tang atum sitame nangtum Google along pen sitame nangtum mobile number nangtum chipi nang mati di, message vang vang mati di, OTP lahai kadokave vang vang mati mati, nangtum ka-register tang number pen nangtum pinenon, nangtum dak pen tame chelang melo. Lapen nangtum jongsi nang kosonsi certificate kosonsi kepalongji ma pulote neli isi example alam neli paklang ponpo. Nanglitum vaccine chipi atlo sitame nangtum isi certificate mane nangtum longle lang pulote neli paklang ponpo. Lason helo ha. Jo lahenlo ha. Neli lo lake Robinson. Anparke jo dak Aadhaar card lake kadokave dak detlo jo, Narendra Modi. Ta labangso kosonsi nangtum computer along pen damjok plot pen nangtum WhatsApp along pen kosonsi nangtum menmen kepalong longji ma. Neli dak screen along number pi, screen along la, screen along helo, lahenlo number, number lo. Lapen nangtum la screen alongsi a video ta pipon anglo, la video la langnon. La don atum. Nangtum jongsi ladak pen nangtum berdunlo pulote nanglitum dak amat tame nangtum WhatsApp along pen sitame nangtum laso alo abang nangtum download non. Anparke nangtum ha computer along nangtum direct cholai nangphit melo don atum. Nangtum sungsepin pen lo don atum de. Le isi a-idea lo lata. Neli tame laso bangso alo ke cholai long ke kopilo. Dak neli koson longpo ho, neli phone number chipilo, dak message vanglo, anpar OTP lahai kadokave neli download certificate lason berdun bomlo, anparke bang ani masi lason alo nangchele hamlo, lasi isi kejoi ke alam lo don atum. Lasi to, kadokave sitame non kevangji aningkan sitame ning arong rapet lonang. Nanglitum ta ning arongpo pen neli ta ning arongpo pusi ning thelo. Lasi nangtum kadokave sitame Kadokave aphan tame Happy New Year lo, kadokave aphan tame ningkan kimi kardom pajirlo dei, kardom.